Los animales perdidos. En el pueblo de los números, un día el granjero John perdió a todos sus animales domésticos. Como él no podía dejar la granja, pidió ayuda al número 5. El número 5 es un policía, un poquito barrigón. Lleva puesta una gorra para que no le dé el sol. El policía 5 aceptó su petición. Y en marcha empezó la investigación. El número 5 al estanque fue y encontró al pato José. Después se fue a los matorrales y encontró a la vaca lechera. Como era de costumbre, el gato Juan y el perro Pepe los encontró en el árbol de siempre. La oveja Susana siempre se camuflaba, gracias a su lana, con las nubes blancas. En el heno, el caballo Ernesto siempre estaba, pues su comida buscaba. El cerdito Luciano le gusta jugar en los charcos de lodo. Y en el huerto de la vecina se encontraba Aleja la coneja, y en la colina de atrás estaba la cabra Paz. En los maizales doña Gallina buscaba comida para sus pollitos, ya que los traviesos sin cena quedaron. Todos felices regresaron a la granja. Gracias a la ayuda del número 5, un policía un poquito barrigón lleva puesta una gorra para que no le dé el sol. Colorín colorado, a todos hemos encontrado.